Nyob zoo tag nrho peb tsoom mloog. Zoo siab uas koj tseem tab tom tig lub caij lub nyoog los mloog kuv tham nyob rau lub sij hawm hnub no los yog hmo no thiab. Zaj tom ntej uas kuv yuav muab piav no yog ib zaj nyuam qhuav tshwm sim tau muaj ob peb xyoos no los ntawm kuv ib tug phooj ywg es nws tau tham rau kuv mloog. Mas nyob rau lub xyoo ntawd, tab tom yog lub caij yos nas yos noog zoo yos na. Mas lawv lub zos ntawd nyob kuj tsis deb ntawm koog nyuag tsawb uas nws pais yos ntawd thiab, tiam sis nws ho nyob kem ib tug dej rau sab tid. Mas koog tsawb no kuj tsis yog tiaj tiaj los yog nyob rau qhov chaw zoo zoo thiab. Nws kuj nce nram no mus muaj ib txoj kev nce mus ces mus txog pem lub koog tsawb no nws kuj ua ib lub vos hav pab saum kwj ha los mus. Ces thaum nws pais yos ntawd mas nws nyob lub vos hav sab tim no xwb, nws nyob ntug hav sab tim no ces nws tsuas zom tau ib qho chaw ntawd, nws tsuas ntsia tau li plaub tsib lub paj tsawb ntawd es nws tua nas xwb. Mas txhua txhua npaj nws mus los kuj tsis ua cas, ces nws kuj qab siab thiab nws ib leeg mus xwb. Mas yog tias ib leeg pais no mas yus tau mas thiaj li tau thiab, yog koj ob leeg peb leeg pais ces nws kuj xav tias yog yus tau los yog luag tau ces yuav tau faib ces yuav tau tsawg. Tus npawg no hu ua Tsheej. Ces thaum nws pais txog ntawm cov hav tsawb ntawd ces nws kuj nce rau saum qaum kev, ces nws mus zov rau sab laug. Ces thaum nws tua lawm ib ob tug nas tag, ces lub ntuj yuav luag tu ntuj sia. Thaum ntawd nws twb ntsiag phom ib nyuag pliag lawm thiab. Ces ua cas txawm hnov ib lub suab poj niam thiab lub suab txiv neej mas sib thab ntshoo nrooj pawg pem hauv hav los mus, es zoo nkaus li sib thab ob tug hluas nkauj hluas nraug sib thab los mus na. Ces nws kuj ceeb thiab kuj ras dheev ces nws cia li zaum zoo zoo ntsia seb puas pom dab tsi tawm tom hauv ntej xwb ntag. Ces thaum nws mloog zoo zoo ntawd ces nws tsis co li ces nws phuaj tshuav ob lub qhov muag lawm xwb ntag thaum ntawd os. Ces nws ntsia ntsoov ua cas pom ib khub hluas nkauj hluas nraug hnav ib ce ris tsho Hmoob zoo nkaus li yus Hmoob txheej thaum ub. Nws thiaj xav kiag hais tias nyob rau xab maim tam sim no mas peb Hmoob cov hluas yeej tsis tshua hnav tej tsoos tsho ntawd lawm, tiam sis ua cas ho tawm ob tug zoo no. Tus txiv neej ces hnav ib ce ris tsho khaub ncaws dub, ho tus poj niam nws hnav ib daim tiab thiab hnav ib lub tsho paj ntaub zoo zoo, sib thab sib ze pem los mus, dhia los mus mas ua hav zoov cov hav tsawb ntawd co nto los mus xwb thiab ntag. Ces nws ntsia los mus ploj ntais rau nram qab ke ces ua cas cia li ntsiag txiaj ntsiag moo to li ntawd lawm. Ces nws kuj nyob nyob ib pliag mloog seb puas muaj dab tsi txawv los kuj tsis muaj dab tsi kiag thiab. Ces ua cas tam sim ntawd cia li hnov ib lub suab zoo nkaus li cov me nyuam tshis quaj nws nrhiav niam, mas quaj tau txias siab kawg kiag nkaus. Thaum nws hnov quaj xub thawj ntawd ces nws quaj sab tim ntug dej xwb, tiam sis ua cas ib pliag zoj ntawd nws cia li quaj kiag los rau nram qab ke uas ncauj ke nws tuaj nrad. Ces cia li quaj ze zus ze zus ze zus los txog ntua pem yuav luag ti ntawm nws, muaj li plaub tsib dag ntawm nws xwb ntag. Qhov chaw nws zaum ntawd mas kuj zaum kiag ntawm qaum kev kuj tsis deb thiab no. Ces ua cas quaj ze zus ze zus txog ntawd ua cas cia li tsis quaj li lawm ces thaum ntawd Tsheej los Tsheej npaj phom tib si tias yog tawm plaws yog tus tsiaj ces Tsheej tua xwb ntag. Ces thaum no ua cas tsis hnov quaj lawm, Tsheej taw taw phom txaus ces Tsheej tsaug tes Tsheej cia li tsum. Ua li cas cia li hnov quaj pem Tsheej nrab qaum rau puag pem muaj li peb plaub lub tsev pem lawm. Ces nws cia li quaj zus quaj zus quaj zus rau puag pem ces cia li ploj lawm ces Tsheej txias siab los yog Tsheej xav tau ntau yam ces nws cia li khiav los tsev lawm thiab. Ces los txog tsev nws kuj qhia rau niam thiab txiv tiam sis niam thiab txiv kuj hais tias nyaj tsis muaj dab tsi, tej niag tsiaj ub tsiaj no xwb. Ho qhov koj pom ntawd ces tej zaum ntshe koj qhov muag txaij los yog koj pom tej niag nplooj lwg koj qhov muag txaij xwb. Ces niam thiab txiv los kuj tsis xav li cas thiab. Ces twb tau ib xyoos tom qab no, Tsheej thiab Tsheej tus ob tug phooj ywg lawv mus rau laib peb lub ziav nas nyob rau lub hav tsawb ntawd thiab. Mas tab tom cov ziav nas no noj os yuav luag tag qos yuav luag tag nplej na. Ces li peb cov hluas peb pheej hais noj noj ziav nas ntsoog ntxaws. Ces thaum no lawv kub siab thiab lawv pom, lawv mus saib cov ziav nas tag ces lawv kub siab heev ces lawv tig loo rov qab los tsev ces hmo ntawd twb yog hmo 13 uas qaim qaim hli tas zog, ib hmos yeej yog yav li 3 moos mas lub hli thiaj poob. Ces thaum no lawv mus txog, cov ziav noj noj ib yam nkaus. Ces Tsheej ob tug phooj ywg ntawd txawm cia li zov ob lub ziav puag nram no. Ces Tsheej pais zov lub ziav pem kawg nkaus. Tsaus ntuj zuag xwb lawv twb ib leeg tua ib hneev ob hneev, ces twb tau ob peb tug nyuag nas ntsooj thiab nas tsuag lawm. Mas hmo ntawd qaim hli nrig txhua txhia qhov chaw xwb, tsuas yog koj thaiv ib qho me chaw rau koj es kom yus zaum ntawd kom ib nyuag tsaus zog xwb ces yus tua nas xwb, rau qhov lawv kuj cia siab hais tias noj heev tag npaum ces yuav muaj nas thiab. Ces tam sim ntawd pem Tsheej mas Tsheej nyob deb zog nkawd pem lawm thiab os. Tsheej zaum pem ces ua cas tos nco xwb cia li hnov ib lub suab txiv neej yawg laus cia li hais rau Tsheej tias, Npawg, koj tuaj yos nas no thiab los? Tsheej tau ib caws Tsheej tig loo ntsia tom qab ua cas tib thooj dub nciab tod. Ces Tsheej tib xuab teeb rau tsis pom dab tsi. Tsheej rov qab tib xuab teeb rau tsis pom dab tsi ces Tsheej thiaj tsom kiag teeb rau ua cas tsis pom dab tsi kiag, du lug xwb. Ces Tsheej xav hais tias ntshe yus sab ntsej los yog ua li cas xwb. Ces nws kuj rov qab zaum twj ywm ua cas tib pliag zoj ntawd rov qab, Npawg, koj tuaj yos nas no dua los? Hais kiag lo ntawd ces Tsheej tig loo ntsia ces tib thooj dub nciab tseem los ze zog lawm thiab. Ces Tsheej xav, Ub, tus no mas tsis yog neeg li lauj. Tib xuab teeb rau tsis pom dab tsi thiab. Ces thaum ntawd Tsheej khaws nkaus Tsheej ob tug nas pov kiag rau hnab thoo ces maj nrawm nroos maj nrawm nroos ti nkaus nram ob tug phooj ywg no ces Tsheej cia li kom peb tug ntawd los tsev kiag tam sim ntawd xwb tsis muaj dab tsi tab sis laj laj nyob lawm ces los mus, qaim qaim hli tua tsis tau nas ces peb los mus xwb. Ces nkawd ob tug phooj ywg los tej zaum nkawd kuj xuas rau Tsheej lo lus thiab ces lawv kuj cia li los twj ywm li ntawd. Ces los txog tsev, Tsheej mam li los zaum tshee tshee tshee, Tsheej mam tham tias, Pov tag, kuv pom ib qho teeb meem li ntawd mas kuv tsis tau luag kiag peb thiaj los. Ces thaum no Tsheej niam thiab Tsheej txiv nkawd kuj ntaus siab yau lawm thiab na. Nkawd thiaj mus saib ib tug tsawv ces Tsheej thiaj li, tus txiv neeb ntawd thiaj hais rau Tsheej niam thiab txiv tias, Qhov no mas tiag tiag, yog nej xub paub es nej tsum ces tus me nyuam yog tsis ntsib hmo no los yog hnub no thiab. Tiam sis nej tsis paub es luag ua tag los thiaj ua dua los yog luag hais tag los thiaj hais dua. Es xub thawj uas Tsheej mus pom ntawd mas tej zaum luag tsis nco qab ras txog es luag muaj txij muaj nkawm muaj khub ces luag sib thab sib zeg los dhau los mus. Tiam sis thaum luag los mus tsev ces tej zaum luag pom Tsheej thiab tsis tas li os, thaum nej mus yos ntawd nej pom li ntawd mas li luag hais os, luag los qhia rau nej tias thaj chaw no yus muaj tswv, los yog thaj chaw no nws muaj tus zov tus kav lawm, es tej qaib tej npua no muaj neeg tu muaj neeg fwm zoo zoo thiab es kom sawv daws txhob mus txeeb mus kov los yog mus tua mus cuab. Ces dhau qhov no los mus lawv kuj tau leb, lawv kuj tau ua ib pluag leb xa dab los yog pauj dab thov dab kom zoo thiab. Ces dhau tag los mus li ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tsheej lawv los kuj nyob tau nyab xeeb thiab. Qhov no yog ib qho teeb meem luv luv, kuv muab piav rau peb mloog lom zem ua si saum huab saum cua no xwb.